Өткен жылы ғалым жамылды зар бірінен соң бірін жалғап бейнебаяндарын жарқа шығарды. Содан кейін әнші үнсіз қалды. Ал соңғы кезер ғалым жал мұнадай әндерін инстаграмына сала бастады. Алайда әндерінің атауы әзірге белгісіз. Соған қарағанда әнші әдетінше қатарынан бірнеше туындысын жарқа шығарғысы келген болар. Онысы бізге беймәлім. Айтпақшы, жуырда ғалымжан өзінің молда азар тобымен Алматыдағы барлардың бірінде жеке кештерін өткізбек. Барып қайтсаңыз болады. Бәлкім сол жерде оның әлі жарқ көрмеген әндерін тыңдап қаларсыздар. Ендеше, жол болсын.